Fy enw i yw Kathryn Glenn a rwy'n ymgynghorydd pediatrig neu feddyg plant. Fy rôl i yw cynnig gwasanaeth pediatrig i'r plant sy'n cael eu gweld yn y SAC. Archwiliad fforensig yw archwiliad arbenigol lle mae'r heddlu yn bresennol mwyn casglu y tystiolaeth ynghlwm a ymosodiad. Mae'r amserlen ar gyfer cynnig archwiliad fforensig yn gallu amrywio. Mi fydd yn amrywio yn dibynnu ar y math o ymosodiad sydd wedi cymryd lle a hefyd pryd y ddigwyddodd yr ymosodiad hwnnw. Fel pediatrician yn rhan o'r broses, mi fyddwn ni yn ystyried unrhyw broblemau meddygol falle bydd gan y plentyn. Fyddwn ni'n ystyried unrhyw anafiadau sy'n bresennol a p'un bod eisiau eu trin nhw. Fyddwn ni'n meddwl am unrhyw heintiau sydd angen eu trin ac yn meddwl profi am feichiogrwydd. Mi fyddwn ni'n ystyried oes unrhyw pryderon iechyd meddwl sydd angen eu trin a yn edrych yn holistig ar iechyd y plentyn ac os oes unrhyw beth arall sydd angen i ni feddwl amdano fe. Mae'n bwysig iawn bod ni'n esbonio i'r plentyn neu'r person ifanc bod yr ymchwiliad yn gallu stopio unrhyw bryd. Mae'n bwysig iddyn nhw bod taw nhw sydd yn rheoli'r broses ac os nhw'n teimlo'n anghyfforddus ar unrhyw adeg mae eisiau gadael i ni wybod a fyddwn ni'n gallu stopio. Mae'r ystafell lle mae'r arholiad yn cael ei gynnal yn ystafell eitha clinigol. Bach fel mynd i'r deintydd, mae hwnna'n ffordd da o esbonio i'r plentyn weithiau. Mi fydd fel arfer 2 ddoctor a crisis worker sy'n cefnogi'r plentyn yn yr ystafell a wedyn pwy bynnag arall mae'r plentyn neu'r berson ifanc yn dymuno bod gyda nhw. Mi fyddwn ni yn esbonio wrth rhiant sy'n cefnogi'r person ifanc fod y broses ddim yn traumatig a ddim yn invasive fel mae rhai pobl yn pryderu amdano fe. Fyddwn ni yn rhoi sicrwydd i'r plentyn neu'r person ifanc taw nhw sy'n rheoli'r broses am fod nhw'n gallu gweud bod nhw'n moyn i bethau stopio ar unrhyw adeg. Mi fyddwn ni yn pwysleisio bod y broses fel arfer ddim yn achosi unrhyw boen a fyddwn nhw'n gallu cael pwy bynnag maen nhw'n moyn gyda nhw trwy gydol y broses.